Azul fell-awen, merḥba yes-wen ar tedwilt-iw d tadwilt n Sisi. Ass-agi wwiɣ-awen tamacahut neɣ taqsiṭ, tagi d taqsiṭ ubuhal. Dagi slet-d i teqsiṭ-agi, seg ma tebdu alamma tekfa, ad teẓrem di ddunit mačči d win isɛan tixidas i irebḥen, d win isɛan timmuhbelt, d win isɛan nniya i irebḥen. Ihi, yettneɛtab leqdic-agi, nqeddec akkagi, d-nettqellib akk ayen i d-ḥekkun akk at zik, ttmenniɣ ad ɣ-tefkem afud s les j'aime. Ihi ddut-d yid-i s rraḥa-nwen ad teslem i teqsiṭ n wass-a. Amacahu, amacahu, ad tt-isɣezzef Rebbi amzun d asaru. Yella yiwen ubuhal yettɛici d yemma-s. Ihi, n wakken yesɛa mliḥ mliḥ nniya, ma yella win t-izeɛfen ad izad zzɛef deg-s, ala beɛda ma yella win t-id-yessakin ur yeṭṭis ara akken yebɣa. Igen, ihi ccix n ṣṣbeḥ yettedden, yettedden lefjer, ad t-id-yessaki. Mi yedden ad t-id-yessaki, argaz-a yettzad deg-s zzɛef. Nniɣ-d yettḥemmil ad iṭṭes, ma t-id-yessaki yiwen yettkemmil di zzɛef-is. Ihi akken akken, ass-n iggul, yenna-yas i yemma-s: "Wellah, wellah, ass-agi ad ruḥeɣ ad as-kkseɣ d aqerru ɣef lefjer-agi, i ccix-agi." As-teqqar yemma-s: "Ad k-ihdu Rebbi ay argaz, ad k-ihdu Rebbi, ad tenɣeḍ ccix iteddnen." Yenna-yas: "Wellah, ass-agi ad as-kkseɣ d aqerru." Iruḥ. Akken iwweḍ ɣer lǧameɛ, yufa ccix, lǧetta n mebɛid, aqerru n mebɛid, zwaren-t sin, kksen-as aqerru i ccix-agi. Yewwi-d aqerru-s, yuɣal-d. Ihi mi d-iwweḍ s axxam, yenna-yas: "A yemma, sewwi-t ad t-ččeɣ." Yenna-yas: "Sewwi aqerru-agi ad t-ččeɣ, err-it ar tasilt." Yemma-s amek ara texdem, yenna-yas: "Nekkini ad ffɣeɣ, sɛiɣ ciṭṭaḥ n ccɣel deg tejmaɛit." Nettat teẓra ad sen-yini merra i yirgazen, axaṭer d abuhal, ur yeẓri acu ara ixeddem. Yettɛawad s kra yeẓra. Ihi netta yeffeɣ, yemma-s temḍel aqerruy-agi, truḥ temḍel di tmazirt aqerruy-agi, terra aqerruy ikerri ay yettewwa. Ciṭ akka, armi qrib ad yeww uqerru-nni ikerri, ata yeččur-d uxxam d irgazen. Usan-d akk irgazen merra n tejmaɛit. Aha, san acu akka i ɣ-d-iqqar akkagi, mmi-m, ahan tsewwiḍ aqerru n ccix n taddart? Nni-as: "Ay axeṣṣar-inu, tefkam-as awal i ubuhal am wagi, ruḥut ar tuggi. Ruḥut ar tuggi, ar tasilt, kkset-as aɣummu ad twalim." Ihi kksen aɣummu i tasilt, ufan aqerru ikerri ay yettewwa. Ɛeddan imar nnan-as: "Yiwen ubuhal am kečč tkellxeḍ-aneɣ, muqel tura, asewwi ikerri netta yenna-yaneɣ-d aqerru n ccix." Ruḥen akkelli. Lḥuḍ, lḥuḍ, yemma-s-agi, qrib ad d-taweḍ ccetwa, tger-as abernus i mmi-s. Mmi-s tger abernus, akken kan d-teɣli tasmuḍi, tefka-yas ad t-yers, tenna-yas: "Axxam-i ad terseḍ abernus-agi, am kečč am yergazen." Iɛedda amek yexdem, yewwi abernus-nni, iruḥ ɣer ssuq, ad t-yezzenz. Yeqqim, ihwa-yaɣ-n abernus, 4 duru. Mbeɛd irgazen akk sellen, wacu abernus n 4 duru? Wacu i t-yuɣen ar ɣur-s? Hwa-yaɣ-n abernus, 4 duru. Ɛeqlen-t d abuhal neɣ d acu yundi. Ulac wi t-yuɣen. Ifra ssuq. Ifra ssuq, ur yenzi ara. Ihi yas-d ṭikuk. Mi d-yas ṭikuk, ixdem-as akka: "A ṭikuk, i kečč ad taɣeḍ abernus-agi-inu?" Ini-as: "Si ṣṣbeḥ-agi ẓewceɣ dagi, wacu wi t-yuɣen?" Ini-as ṭikuk: "Ad t-aɣeɣ." Ifka-yas-t. Ini-as ṭikuk: "Ameɛna lexlaṣ ar ddurt." Ihi, ini-as: "Maɛlic." Abuhal innejmaɛ s axxam, ṭikuk iruḥ. Mi d-iwweḍ s axxam, tga-s akka yemma-s: "A mmi, i ubernus-ik t-sserseɣ anda-t?" Yenna-yas: "Zzenzeɣ-t." Yenna-yas: "Tezzenzeḍ-t i wedrim?" Yenna-yas: "Adrim ar ddurt." Yenna-yas: "Zzenzeɣ-t i ṭikuk." Yenna-yas: "Ad iɛezzi Rebbi timital-ik ay abuhal." Yenna-yas: "Ar ddurt ad twaliḍ ma ur d-ttawiɣ ara idrimen." Ihi jḥuḍ jḥuḍ, tewweḍ-d ddurt, yuɣal ar ssuq. Yettraǧu, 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 daɣen kima lɛadda. Ifra ssuq, ulac wi yellan, ruḥen akk, ata yuɣal ṭikuk. Inṭeq ar ɣur-s ubuhal, yenna-yas: "A ṭikuk, tewwiḍ-d idrimen-iw?" Yenna-yas: "Ur d-wwiɣ ara." Iɛedda ṭikuk yerwel. Netta ileḥḥu, abuhal ad t-iṭṭafar, netta ileḥḥu, abuhal ad t-iṭṭafar. Yewweḍ akk ar yiwet n tzemmurt, uruz n tzemmurt annect-ilat, ikcem-as ar daxel. Yeffer daxel. Abuhal isekcem afus-is, ad iṭṭef ṭikkuk. Mi yessekcem afus-is, yufa lǧedra n tzemmurt teččur merra d tiwiztin d udrim. Ihi mi yufa akken idrimen, iddem-d kan 4 duru-nni-ines, iruḥ-d. Yewweḍ s axxam. Tenna-yas yemma-s: "Amek, ixelleṣ-ik-id?" Iɛedda yeḥka-yasen taqsiṭ am akka wen-tt-id-ḥkiɣ. Yenna-yas: "Yerwel, ḍefreɣ-t akka akka." Yenna-yas: "Yekcem ar uruz n tzemmurt." Yenna-yas: "Skecmeɣ afus-iw, ufiɣ-t yeččur d lwiz d udrim." Yenna-yas: "Ameɛna ddmeɣ-d kan 4 duru-inu." Tenna-yas: "Ayen k-yesɛan abuhal." Tenna-yas: "Anta tazemmurt-agi?" Iɛedda yemla-yas i yemma-s, yenna-yas: "D tazemmurt n umkan n lmuḍeɛ flan." Tɛedda amek i texdem, teǧǧa-t armi yeffeɣ, truḥ weḥd-s. Mi truḥ weḥd-s, teɛmer-d akk s kra yellan. Teɛmer-d akk lwiz-nni, tewwi-d adrim-nni, tuɣal-d. Ihi, telḥa acu telḥa, tɛedda tenna-yas, terra d argaz, ad tẓer ma yezmer. Tenna-yas: "A mmi, ad k-ceggɛeɣ ɣer ssuq, ad d-tawiḍ aksum." Yenna-yas: "Maɛlic." Iruḥ. Tefka-yas idrimen, iruḥ. Mi yewweḍ ɣer ssuq, yewwi-d aksum. Nettat teḥḍer-d akk acu ara tfettel, akken ad d-tniwel. Ḍefren-t-id di ssuq iqejjan. Mi t-id-ḍefren iqejjan, as-qqaren: "Efk-aneɣ-d aksum-agi." Yenna-yas: "Ma wen-t-zzenzeɣ?" Nnan-as: "Ih." Yefka-yasen-t, ččan-t. Nnan-as: "Meɛna lexlaṣ ar ddurt." Yuɣal-d s axxam. Tenna-yas yemma-s: "I uksum a mmi ɣur-i k-ceggɛeɣ?" Yenna-yas: "A yemma, zzenzeɣ-t i iqjan." Tenna-yas: "Ad iɛezzi Ṛebbi timital-ik ay abuhal, ad aɣen iqjan aksum." Yenna-yas: "Xaṭi." Yenna-yas: "Lexlaṣ ar ddurt." Ihi mi d-tewweḍ ddurt, yuɣal armi d ssuq. Yeqqim a yettraǧu, a yettraǧu, a yettraǧu, armi daɣen ifra ssuq, atnan iqjan-nni. Iḍfer-iten. Yenna-yasen: "Tura ad iyi-d-txellṣem." Nnan-as: "Ansa akka i d-nxelleṣ?" Ɛeddan daɣen nitni ttazzalen, netta yettazzal. Asen-isawel: "Awit-d idrimen-iw, awit-d idrimen-iw." Ihi, yewweḍ anda yezdeɣ sselṭan. Teffeɣ-d yelli-s n sselṭan ɣef ṭṭaq. Teqqim-d si ṭṭaq ad tṭilli. Yelli-s n sselṭan d taɛeggunt. Seg wasmi d-tlul d taɛeggunt. Yuhda Ṛebbi sselṭan, yenna-yas: "A win ad tt-id-isneṭqen ad as-tt-fkeɣ." Tɛedda mi twala akkenni, as-iqqar: "Awit-d idrimen-iw, awit-d idrimen-iw, erret-d idrimen-iw, err-d aksum-nni-inu." Tenṭeq-d taɛeggunt-agi. Tenna-yas: "Amek aqjun yettalas-as idrimen?" Dɣa tenṭeq-d. Ihi, iqleb fell-as iman, iqleb sselṭan-agi anwa wagi tt-id-isneṭqen. Ifka-yas-tt. Igan tameɣra, ha-t-an, ansi d-tebda si ṭikkuk, yuɣal, yuɣ yelli-s n sselṭan. D tagi d tamacahut, d tagi d taqsiṭ i wen-d-wwiɣ ass-a. Ttmenniɣ ad ken-id-teɛǧeb, ttmenniɣ ad iliɣ fessuseɣ fell-awen. Tanemmirt widak tidak i d-itebɛen armi d tura, ar tikkelt nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ǧǧiɣ-awen lehna d talwit, ar timlilit, ur ɣ-tettut ara s les j'aime, j'aime.